çik o, o mêriko ke leyê to de çik o, na sira çik a, na tope çik a, a saqa çik a, no teker a, ya, na tekere çik a, ti uza se kena? Ez kî nêzon, nika va ke tika jû arkeolog esto, ma kî va ke arkeolog, ala rê şeme lê arkeolog, arkeolog se keno? Arkeolog, arkeolog. Ma bi xêr. Xeyr û selamet. Wes a, rind a, se kena? Weş îme, Allah razî bo. Bira, namê to çik o, ti çi îs kena, kam a, çawa, çik a? Nameyê mi Çiğdem, Psikolojisini Araştırma, İnceleme, Yayma, Yaygınlaştırma Ana Bölüm Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Demirtaş. Çiğdem Psikolojisini Araştırma, Geliştirme, Yayma, Yaygınlaştırma, o çik o ya? Arkeolog, araştırma kenê. Çik loga? Arkeolog. Arkeolog. Ha. E, kam ti arda ta ke arkeolog çitur yanî? Ez emune tiya, tiya va îşte, ney Çiğdemî tiya, Çiğdemî. Ha, sewta Çiğdem araştırma kena. Ha. Tövbe, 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 tövbe. He, sene araştırma kena, çi araştırmış kerdo? Na çik o, na sira çina ya? Na sira Çiğdem a, tiya mekteb wendo, sira ci şikitayî ya. Şikitayî ya? Ha, jû linga ci çin a. Kuye hîrê lingê xo estê? Hîrê lingî. Yê Çiğdemî kî di lingê xo yê ama yê na hîrê. Yê na hîrê lingî. Ha, linga bîne kata şiya? Ha, linga bîne mekteb qeno xo wa tey berda. Kuye mekteb qedeno lingê ci ra kerda tey berda. Tövbe, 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 tövbe. Ha, na çiçek çik î? Na çiçege Çiğdemî gureta malumdê xo rê. Malumdê xo rê hediye. Roza malumu de. Ha. Zöv to nîdî şa no koy de kerda ci ra ya. Ha. Ey. Boğa ke payena. Ha? No çik o? A, topa Çiğdem a, Çiğdemî topu kay kerde. Ve basketçi ya Çiğdem. Ha, basketçi ya. Tövbe tövbe, xo erzena we. Ha. Wey. Ha, zöv? Da sonra nê lapikê Çiğdemî tiya qabî eynî de şitî. Eynî de qab şitî. Ha. Tövbe tövbe tövbe. Qayt ala. Ya jê lopa heyşa ya, tövbe tövbe. Destê xo çiqaş pîlê demek ha. He? Da sonra. Ne ya, Çiğdemî tele şiyo destê ci de tele veto. Kuye, telî şiyo destê Çiğdemî ra. Ha. Ma o lope xo nîya jî lope heyşi telî ke daye desta şero se beno ke. Tövbe tövbe. Ha? Zeyf? Ne ya, no gezo, ne ya, nêcey ritê de kerdê pakî. Çik, çik. Gezey Çiğdem o. Çiğdemê geza? Ha. Çiğdemê geza, geza, gezî Çiğdem o ya. Ha. Gej nîya Çiğdem, ha. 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 Ne ya, binê sinifî fîsto ra. Ha, ha. Binê sinifî kerdo pak. Kerdo pak, demek zaf pak ha. Ha. Tövbe tövbe. Ha, zü. Ana çik a? O ke tekelê Çiğdem o. Ya. Tekeya. Tekera Çiğdem a? Ha. Sa çomağı ci keme. Ha? Peya kay kerdo îş. Çiğdem ke nika var ya, mi ve to ra pê bijêro ma kisena. Nê, nê. Taba nêvîna. Taba nêvîna? Ma araştırmacıyım. Ma to qafike werda seweta Çiğdemî? Ya. Bê ti bîya psikolog, çik bîya? Psikolog, araştırma, inceleme, yayma, yaygınlaştırma ana bölüm dalı başkanı. Yayma, yaygınlaştırma, alma, yardımlaşma, o çik o ya? Ma to ra se vajîme, Allah to rê ordimcî vo, ez xo rê son. Mi ra qese vana? Jê şîîr vane. Kuye şîîr wanena. Mi tiya viraşto. Kuye to Çiğdemî rê şîîr viraşto. Buane, buane, buane. Çiğdem'in sızıları, meleşiyor kuzuları, eski sıralarda oturdu. Sen ne güzelsin çiğdem çiçeği, gel bana bazı bazı, bu sene yapacağız kazı. Ötüşüp duruyor komşunun kazı. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Guneke ya. Ya Haq ordimcîyê to, Savaş. Sağ olasın. Allah razı bo.